Ашшӗ-амӑшӗ ӗҫре мӗн тунине ӳкерсе те ҫырса та кӑтартрӗҫ. Пирӗн телерадиокомпанире ачасем валли конкурс иртрӗ. Ӑна мӗн тӗллевпе йӗркелени тата ҫӗнтерӳҫӗсем пирки пирӗн сюжетра. Илемлӗ ӳкерчӗксемпе хӑйне евӗрлӗ хайлавсем. Пурӗ конкурса 30 ытла ӗҫ тӑратнӑ. Вӗсене пирӗн телерадиокомпанире тӑрӑшакансен ачисем хатӗрленӗ. Ҫитӗнекен ӑру ашшӗ-амӑшӗ мӗн ӗҫленине лайӑх ӑнкарать. Интервью ҫыртарнине, монтаж тунине, уҫӑ эфирта кӑларӑмсене ертсе пынине курма тӳр килнӗ вӗсен. Атте ӗҫӗ питӗ интереслӗ. Вӑл кашни кун телевизор пӑхать. Ачасене интереслӗ пулчӗ. Мӗншӗн тесессӗн ку конкурса ирттеричченех вӗсем ман патне ӗҫе килкелесе ҫӳресе, курса, ӑҫта ӗҫлетӗп эпӗ, мӗнпе ӗҫлетӗп ӗнтӗ. Ӑмӑртмаллах ӳкерчӗҫ, питӗ нумай ӳкерчӗк кашни кун икшер, виҫшер купипех илсе килтӗмӗр ӗҫе. Вот пирӗн Юля гран-при ҫӗнсе илчӗ. Семен вара чи ӑста ӳкерчӗк. Номинацийӗнче ҫӗнтерчӗ. Конкурса хутшӑнакансенчен чи ҫамрӑкки иккӗре, чи асли 13-ре. Кӗҫӗнреххисен ӳкермелле, тӑхӑр ҫултан аслӑраххисен эссе ҫырмалла пулнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене тӗрлӗ номинацире палӑртрӗҫ. Сӑмахран, Жанетта Баскаковӑн ӗҫӗ Чи кӑсӑк ӳкерчӗк номинацире ҫӗнтерчӗ. Икӗ ҫулти хӗр пӗрчин ку пӗрремӗш диплом. Конкурс питӗ интереслӗ иртрӗ, пӗтӗмлетӳсем тума питӗ йывӑр пулчӗ. Ӳкерчӗксем тӗрлӗрен интереслӗ, ҫыраканӗсем хӑйсен евӗрлӗ кашни. Анчах та ну, пур енчен те пӑхса тухрӑмӑр, комисси питӗ пирӗн мӑнаҫлӑ пулчӗ тесе калама пулать ӗнтӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртрӑмӑр. Ҫак конкурсӑн чи пысӑк тӗллевӗ ӗнтӗ вӑл пирӗншӗн Пирӗн ачасем пирӗн ӗҫе пӗлччӗр. Тата ӗнтӗ пирӗн хыҫҫӑн кунта ӗҫлеме килсен тата лайӑхрах. Ҫамрӑк ӳнерҫӗсемпе ҫыравҫӑсене пурне те парнесемпе хавхалантарчӗҫ. Ачасенчен нумайӑшӗ ӳссен ашшӗ-амӑшӗ пекех радиопа телевиденире ӗҫлес кӑмӑл пуррине пӗлтерчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Виктор Степанов.